Manusa itu artinya ya dua sisi bahwa beliau itu orang Quraisy. Orang Nabi dia punya sisi bahwa beliau itu orang apa? Quraisy. Juga punya sisi bahwa beliau itu seorang nabi yang harus adil, harus orang di depannya setara. Ya punya sisi bahwa beliau itu seorang akramul khalqi yang harus ngendikan yang seakan-akan angkuh. Tapi ya punya sisi bahwa ciri utama akramul khalqi itu justru harus sopan. Tapi juga punya sisi-sisi beliau itu orang yang mukasyafah, sehingga kadang ngomong gak masuk akal, ngendikan gak masuk akal. Mereka ini kan urusan samawi, urusan langit. Nabi dari sisi bahwa beliau punya keluarga, saya ulang lagi bahwa beliau adalah seorang manusia yang punya keluarga. Lalu nak ana wong terlalu adil ora seneng. Misalnya kayak kula di dulur kandung duwe paman, misalnya paman kula rapati iso ngaji misalnya. Terus kowe komentar yo pamane Gus Bak goblok. Aku ora seneng. Wong kok komentar kowe paman kowe elek. Senajan yo goblok tenan. Kayak sing komentar misalnya padha ae misalnya. Kadang komentar yo lari nek awake dhewe goblok. Contoh gampang ngene rungokno tenan. Sayyid Abbas niku rak paman kandunge Kanjeng Nabi. Paman kandunge Nabi niku termasuk Sayyid Abbas. Ya paman kandunge kan Abu Thalib termasuk sinten? Sayyid Abbas, adai Abdul bin Abbas. Ketika perang Badar, Sayyid Abbas dia melok balane wong kafir. Ketangkep pas kalah, ditawan ambek wong Islam. Napa? Ditawan. Bareng ditawan ya ono sahabat Ansor sing pokoke wong kafir sing ketawan, saya udah disiksa. Piye-piye kafir. Fadala dzalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa asa'ahu dzalik. Nabi bareng komentar krungu ngoten nangis. Nangis. Terus wasa'ahu dzalik, Nabi merasa enggak nyaman. Akhirnya Nabi pada subuh pidato ngendikan pada subuh. Makanya Nabi paling seneng ngendikan pada subuh. Nah, yes. Mana kadang-kadang kalau jenengan ngaji bar subuh senyati itibak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi masyhur nak sering ngendikan pada subuh. Terus ketika Nabi ngeten, saya ini Nabi, saya tidak akan menghalangi kalian pada tawanan yang engkau tangkap. Piye-piye kamu punya hak untuk melakukan tawanan yang Anda tangkap. Terus Nabi mulai ngetikan, terus itu masyhur, ayudrabu ammu Rasulillah bina ayati Rasulillah. Ayudrabu ammu Rasulillah bina ayati Rasulillah. Kowe tega ta nabuki pamanku ning ngarepku. Sahabat-sahabat do nangis musulno pamane kon merdekakno tapi kan ngelepas sangka tawanan. Karena Nabi manusia punya sisi bahwa dia punya keluarga, beliau punya paman. Sehingga ketika Nabi ngendikan kenabian itu berbarengan dengan ngendikan kekeluargaan. Misalnya yang masyhur Fatimah ditimbali, Abu Lahab ditimbali, terus beberapa keluarga Sofiyah itu dulure abai berarti napa carane? Bule nek cara Arab ammah, dulure bapak napa? Ammah ya, dulure bapak nak lanang kan nak wedok ammah, nak dulur ibu kan kholah ya. Dulur kok abai ya, Sofiyah itu dulur king abai. Kan Hamzatu ammuhu wa Abbasun kada Sofiyatun ammatuhu datuh tidak. Jadi dulur Abbas yang itu namanya situ ammah jadi situ Sofiyah. Jadi Nabi dia kada apa bule apa bude nah terlarang pak bedo kan. Nah dulur ke bapak ammah nak kau ibumu kholah ini dikembali. Nabi sebagai Nabi ngendikan gini, ya Fatimatu la uhni angki minallahi syai'ah, no la uhni angki minallahi syai'ah. Fatimah kowe ngamal-ngamal dhewe, aku dhewe ra iso jamin kowe. Ya Sofiyah ammata Rasulillah la uhni angki minallahi syai'ah. Terus nyebut Abu Lahab, nyebut beberapa. Nah. Oke, sebagai nabi harus adil, siapapun orangnya harus menjaga amalnya sendiri. Saya tidak bisa berkutik apapun di depan Allah. Tapi Nabi ngendikan begini, Nabi sebagai keluarga ngendikan gini, illa annalakum rahiman sa'abulluha bibalaliha. Tapi piye kowe mbek aku ana hubungan rahim. Engko yo tak teles-telesi, mana tak teles-telesi yo tetep ana bedane. Tetep ana. Lah ini yang diabaikan oleh orang-orang ekstremis.
oleh santri-santri yang kayak Khawarij. Santri-santri yang teke kayak Khawarij itu ana keluarga kiai ini kok rapati alim, rapati soleh. Oh, keluarga ini kiai kok kayak an. Misalnya ana Gus Beling kok ana putune kiai kok beling. Oh, mana ada kiai, nabi dia anak kan. Orang mau niku ning syariat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong iku ora oleh ngene. Nah niku kula suwun tradisi teng Jawa niku diterusno nggih. Misale ana wong hormat Mbah Munawir ya sak anak putune. Senajan to porsinya beda-beda. Tentu yang level atas ya sing Mbah Munawir. Wong hormat Mbah Mun ya hormat sak anak putune. Wong hormat Mbah Arwani sak keluargane. Meskipun kadarnya beda, tapi piye-piye ana hubungan apa? Rahim, ya ana hubungan. Ini penting kalau terang, karena ya Nabi itu punya sifat. Sampai Nabi kadang ngertikan kan, akhidul Arab li salasin. Mereka li ani Arab, mereka kudu kadang seneng wong Arab. Ini mana aku ini wong Arab. Tapi Nabi sebagai Nabi kadang lebih kok. Wong Arab itu saya wailun lil Arab, wong Arab usial tenan. Wong kok ngusir aku. Tapi Nabi ketika wong Ansori semangat gedeng Mekah, kudu gedeng Mekah, iku kaumku. Tapi nak seneng ya orang sembusir aku gitu. Karena sama si dua sisi ini sama-sama nyata, dua sisi ini sama-sama. Gue ada saiki gedeng Abu Lahab teman-teman, gue gedeng mereka kafir. Gue pas lahir Nabi tidak manitiani, gue apa urun, apa nyumbang, si nyumbang siapa? Gue ada kecangkeman. Sing ketika Nabi diibargo wong Quraisy sing lindungi Abbas, saya Abbas wong Ansor urung ono niku. Wong Ansor melok-melok ora wis terlambat. Sing lindungi Nabi zaman Mekah tuh. Saya Abbas. Kalau sampai misalnya ketemu gede. Zaman kula mondok ra di dulu sing ngurusi bapak kula, mungkin paman-paman kula, tangga-tangga kula. Kene-kene ketemu gede. Wong nakalan sing alim melok ngrasakno, pas bodho mono wis. Wis ngono kabeh. Gue kudu sadar sisi-sisi ini. Gue ketemu orang alim, ketemu gede. Karek ngerasakno ilmu nih. Zaman mondok mesti keluarganya. Yang ini kalau tak warai ya. Wong iku kudu sabar. Sabar itu macam-macam. Termasuk sabar ala adal khalqi. Komentar wong sing elek kudu mbok sabari. Termasuk lagi Nabi nunggu. Nabi itu, nah orang-orang yang khawarij atau orang-orang yang terlalu ekstrim. Itu senangannya mau ngapal hadis-hadis yang sepihak misalnya. Fawwalau sarakot Fatimah bintu Muhammadin laqata'tu yadaha. Aku iku adil jare Nabi. Umpama Fatimah sing nyolong, tetep tak ketok tangan. Terus hadis itu diriwayat dalam ini. Hadis itu ketika Nabi dengan posisi nubuwah, Memang ada kemungkinan bahwa andaikan Fatimah pun mencuri sama Nabi dipotong tangan. Tapi dari kitab-kitab yang ngalim-ngalim termasuk Fathul Bari, termasuk Sayyid Muhammad, termasuk Habib bin Semit, semua syarahul hadis mensunatkan ketika mensarih hadis itu lau sarakot Fatimatu walau huna listikhalatul wuku walan tako adalin. Tetap kita memberi sarah lau adalah sesuatu yang mustahil. Andaikan Fatimah mencuri walam tasriqo Fatimatu, dan itu enggak akan terjadi pada Sayyidah Fatimah. Jadi kita harus punya sisi mahabbah, punya sisi mahabbah. Sehingga ketika mentafsiri sarakot Fatimah itu tetap kita komentar di sananya, dan itu enggak terjadi pada Fatimah. Sehingga ada ghiratul mahabbah. Ya ada apa? Ada gelombang. Oh coba terus mentang-mentang hadis sahih. Anak putunya Nabi lah, ini berarti kira dia mahabbah. Terus sok suci kaya anak putumu lalu elek. Kaya aman. Sangka kejadian elek meneh. Itu sampai seperti itu. Mulane kata yang uripe ra barokah, mulane ada wong saleh leren perkara niku. Saleh lek iso maca muin anak wong biasa kecangkemane anak kiai dure iso maca kitab. Soalnya ngono anak kiai dadi kiai, lagi nek anak kiai alim ora dadi kiai. Sing mari ra alim yo cangkem ngene iku. Akhire malah ora baru. Ora baru ka ora oleh. Karena Nabi pun punya sisi keluarga. Buktinya Nabi pernah didudukkan Allah tidak sebagai Nabi milik umat semuanya dulu. Meskipun Nabi tentu wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi basyira wa nadhira. Tapi pertama jadi Nabi khitab Allah apa? Wa anzir ashiratakal aqrabin. Tetap Nabi kan mikir keluarga sih.
Lu rasa kecangkeman, aku maca Quran oleh akal di bang gue. Jadi artinya apa? Nabi sebagai keluarga tentunya ada prioritas. Wangir ashiratakal akrobin. Sama misalnya bahas sebagai kiai. Oke, sebagai kiai milik umat. Tapi saya punya anak, punya istri. Khitabnya Allah ke saya dulu, aku anfusakum wa ahlikum nar. Lu air ramu balik ke air uang terus ngosol di umat. Iki umatku. Umat itu nomor 1 keluarga. Wah, adat mubalek nang ngamuk anak. Wong jopo ngregani aku kok ora ngregani. Panjen kowe keliru. Nek tidak wong jopo tenanan timbang anak rapati. Tenanan. Kalau tidak wong jopo oke servisnya anak. Ya mulai anak kan sabar piye ora entuk sangu. Ora wong jopo. Lakukan kok ngono ora oleh. Kanjeng Nabi tetap manusia yang punya sisi keluarga, melani prioritas wa anfir ashiratakal akrabi. Tapi sebagai nabi milik umat ya ada khitab wa ma arsalnaka illa kafatal linnas. Kita sebagai keluarga kena khitab ku anfusakum wa ahlikum. Kaola wa qaumakum. Nah ini yang dilupakan wong pengalim zaman akhir, angger sing rontok-rontok ekstremis. Sahabat sampai keluarga kita hormat kiai netok anak putune sembong kelakuane yo demen. Lah iku sapa? Zaman kiai ku mondok golek ilmu tahu tang duitmu, semboleknya mesti keluar. Kata saya misalnya. Saya mondok kula di bapak jenenge Nur Salim misalnya. Mungkin di antara gara-gara saya mondok jatah dulur-dulurku mungkin didol. Tahu saja misalnya bapak udah sawah pitung kedok, pitung kotak. Dulurku pitu. Karena saya mondok misalnya butuh kitab, mungkin ada 1 kotak yang dijual untuk saya. Padahal 1 kotak yang dijual untuk saya kan terus tinggal 6, tinggal berapa? Padahal nanti setelah 6, warisan dibagi saya tetap ikut nimbrung yang warisan 6 itu tadi. Karena yang dijual masih milik publik, milik umum, milik apa? Berarti kamu gara-gara mondok ngambil enggak jatah yang mestinya milik dulur kamu? Enggak, jawab saja. Ngambil kan? Iya betul. Apalagi nak sing didol nanti 6 kotak. Nah, sehingga kita harus memperlakukan khusus di keluarga kita. Oh, hormat ya misalnya bangun. Salah contoh mungkin beda-beda macam-macam. Meskipun tentu beda hormat kita sama Kiai Induk sama yang macam-macam. Tapi bukan beda nih. Makanya ada ulama yang mengatakan ilal mawaddata fil qurba itu mahabbatu qarabati Rasulillah, seneng kerabatnya Kanjeng Nabi. Sehingga semua tradisi kiai hormat para habaib seneng. Itu tradisi dan itu jelas secara silsilah logikanya. Tentu ada ukurannya, semua itu ada ukurannya. Iya, oke kita sepakat, tapi ya tetap hormat. Pemenang nak rian non saya ulon itu keluarga gemisanan minduan kadang anak itu alim mondok Mekah. Mondok Mekah misalnya asetnya itu mau 1 miliar, sing mondok Mekah ada duit saya kirim mondok Mekah tak 1 juta misalnya. Wong desa-desa kadang di sawah pitung kedok ning rumah tenan sing anak sing alim di pondone Mekah didolo sawah 4 kedok. Berarti tinggal 3 kedok. Nek sing Mekah mulai melok warisan sing 3 kedok. Berarti dia ini sudah untuk separuh dintekno golek ilmu ning Mekah, mulai untuk jatah warisan masal. Terus ngomongane paling didengar. Misalnya dulur-dulure nyambel dekne karek mangan. Dulur-dulur melok masak dekne karek mangan. Lah ngono kadang kok ita itu ora oleh. Oleh kula niku hormat dulur-dulur kula. Padahal kula niku zaman ora rapat dengan tak donya, sampean malah ngentekno donya ora ono ilmu niku wajib apik malah. Nah, ini yang dilakukan Nabi. Ini yang dilakukan Nabi. Nabi kan sering nyeritakno, aku zaman diembargo wong kafir Quraisy ning Mekah. Ning gone Syekh Binina iku sing ngurusi ku pamanku Abbas. Pasti ku dekne ijek kafir. Tapi aku ora dipateni ning Mekah, mergo dilindungi paman-pamanku yaiku Abu Thalib mbek sinten Abbas. Wong Ansor ketemu Nabi ketemu gede kok ngene iki ketemu aku ora ketemu gede. Zaman aku kangelan mondok aku ora melo-melo. Sing kangelan aku keluarga. Maksud kula niku wong niku mikir ngoten, mulane wong ora oleh gedhe ngarep teman-teman cari Nabi dawuh ahibul arab li salasin. Kulo kudu ana sisi senenge yo arep iki li ani. Arep yo aku di sisi apik iki wong.
Meskipun kadang kita gedeng wong Arab karena wong Arab ya punya sisi sing ngusir Nabi ya wong Arab. Ini kan sama-sama fakta ya sudah kita proporsional ya kita apa? Proporsional. Kayak aku butuh seneng wong Yogyo, biar aku ngaji ku ning Yogyo. Sebagian ilmuku menyebar ning Yogyo. Tapi aku rapati hormat teman-teman sampai ruhen misalnya sing larakno hatiku pas ngaji ya wong Yogyo misalnya kadang tinggal turu, kadang tinggal ngomong-ngomongan dhewe misalnya macam-macam. Kan orang itu punya sekian sisi, dia punya sekian sisi. Ya itu yang dimaksud kanjeng Nabi. Yang itu kondelok lego Nabi itu tadi ada Nabi sebagai Nabi, ada Nabi sebagai manusia, ada Nabi sebagai punya suku Quraisy, punya macam-macam. Iku hebatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ngono iku dilakoni kabeh. Quran ya ikrar kabeh, termasuk Quran ana ayat wa anzir asyiratakal aqrabi. Ora kok terus wah berarti Nabi egois, nggak prioritasnya keluarga dia. Ya keliru malah misalnya ke Nabi range kayak prioritas keluarga malah aneh. Misalnya Nabi jadi Nabi bonut, bareng ketemu Ruhin Sayyid Abbas podo, Sayyid Abbas orang hormat, Ruhin rahmat. Wah mana janggal, iki teladan kok ambek pamane ra duwe. Malah aku janggal, sing bener ngono iku. Paham ya? Kok malah aneh. Misalnya Nabi ketemu Hasan Husain digendong. Terus ketemu putune Ruhin di bar, sing bener ngene iku. Malah misalnya kok terus kenuntut, Nabi itu milik publik, kudu padha. Akhirnya Hasan Husain liwat di bar, anak Ruhin di bar, anak Mas Ri bar, kan padha. Malah Nabi kok ora nggih nyontoni mbek putu. Sayang. Paham. Mulane takut jane teman-teman. Aku tahu tak seneng wong khusyuk teke cek elek. Jadi nuntut adil sampai Nabi lah kon padha antarane putune dhekne mbek putune. Ya ora iso, Nabi punya sisi. Mulane Nabi nak muji Sayyid Hasan Husain Raihanati fil jannah. Hasan Husain sayyidah sababi ahlil jannah. Man ahabba Husainan faqad ahabbani wa man ahabbani faqad. Ya tetap ada sisi-sisi seperti itu. Ya malah kayak wong kelainan tuh misalnya Nabi ana Hasan Husain mbek bapak dipadakno. Ya malah lucu. Sing bener harus ada prioritas karena ini ada batatu Rasulillah, ada sisi jiwane sinten? Rasul. Ini kalau penting tak terang lalu tadi itu kuat aliran sing macam-macam, masya Allah, naudzubillah min dzalik. Tadi itu kuat mubalek, sing aliran sing ekstrim-ekstrim. Kita nggak perlu membedakan antara keluarga Nabi dan tidak. Piye? Oh, suwong goblok nganti ngono piye? Ndok goblok kondi. Mungkin goblok kepen ngilangi kok malah dirumat. Di rumah disebar. Kita ya Allah, Gusti niki zaman akhir wong nak kiamat nang kiamat Gusti ben tuntas padha tuntas ya ngono. Engko cocokan budi sing mlebu. Enggak boleh seperti itu. Ini penting kalau terang nomor ilmu ngeten iki mulai longko, ilmu ngeten mulai longko. Makane wong iku kudu sadar. Jadi orang itu punya sekian sisi. Ya punya. Mulane kula mbek suka-suka sing seneng kula lah ya biasa wae. Pikiranku sederhana, zaman dekne melarat merantau, aku ora melok apa-apa. Ketemu suga, barang ketemu suga mbek kula misale hormat sering ngaturi kula. Ya aku yang dingin-dingin aja ya semua syukur mbek pangeran, tapi dingin. Kenapa? Karena kita enggak ikut prosesnya ketika melarat. Aku mbek melarat barang kon sakit teman-teman ya ora iso. Melarat mergo kelakuanmu dhewe kok kon melok sakit. Wis biasa wae. Lah kok sing suga ora iso sok nguasai aku. Bapak mau nyalami tembak 1 juta terus nguasai aku. Lah aku zaman mondok kangelan. Apa dia melok-melok, dia ketemu gede, karek manen, cara wong karek nopo. Ya sama, orang Ansor apapun jasanya itu karek manen Nabi sausi dadi Nabi. Sing kangelan ketika Nabi lahir sapa? Abu Lahab. Ketika Nabi nyon sewu murahek macam-macam sing rumah ya Bani Abdul Muttalib. Sing kangelan rumah itu paman-pamane Nabi. Sing ngira-ngira Nabi kawin, apa kowe melok lamaran, sing kangelan ya Abu Thalib. Ngumpul sekian unta gue lamaran yang Sayyidah Khadijah. Bisa lamaran Nabi yang nganggo unta. Oh Ansar tak ketemu gede. Kayak gue ketemu aku ini, aku sing alim, manfaat. Terus gue ketemu aku. Zaman aku kangelan. Misalnya aku zaman mondok ning sarang, zaman rabi, gue purun. Padha aku lah misalnya ke suka ra perlu manfaat aku berlebihan zaman gue melarat. Dalam tegalin tuamu, aku itu biasa wae, lalu gua merasa berlebihan itu biasa wae. Lalu jadi ngomong waras, kenapa? Mereka dulu sekian sisi.
Karena kalau Jairi Al-Quran kadang ngendikan sisi Nabi sebagai orang yang punya keluarga disebut wa angfir ashiratakal akrobin. Muhammad prioritas dakwahmu ya ning keluarga-keluarga sing dekat. Tapi Nabi tentu milik publik. Ayat wa ma arsalnaka illa kafatal linnas. Ya sama seperti kita. Aku tentu prioritas ya anak bojoku. Piye-piye kula kena hitop ku anfusakum wa ahlikum nar. Tapi aku sebagai kiai yang milik publik ya mulang. Aku ya kepengen anak-anakku mlebu swarga. Aku ya kepengen sampean-sampean mlebu swarga. Tapi tetap ono prioritas. Misalnya kalau kok kepaksa kon milih, syafaat mau sitok. Milih gue Hasan apa Ruhin, ya tetap tak jawab Hasan aneh-aneh. Mungkin kok tak jawab. Umat be anakku podo ya ora ono niku. Ya mesti Hasan aku sih nonton mawon. Tak kritik itu terus jenengan nonton. Wah aneh-aneh. Ini kalau terang lo ben sampeyan ngerti. Mulane Nabi Musa ape ketemu pangeran sing dijak yo bojone. Ngono men keluarga. Ora kok pepeh padha. Ayo matku ketemu pangeran bareng-bareng. Ya ora dijak ya. Apa wala masara fi ahli napa ana sing dijak ya napa? Napa? Keluarga. Ya sing dijak napa? Keluarga. Jadi ini penting kalau terang nomor saiki itu kuat. Sama nanti TV aliran sing macam-macam, masya Allah, ngeri tenan. Bahkan ada kata-kata kita harus meyakini bahwa orang Arab itu begini-begini. Maka mendelok hadis di mana Nabi itu mengkritik orang apa? Arab. Padahal nggak boleh. Hadis seperti itu harus dikomparasikan, dibandingkan dengan hadis sing Nabi memuji tiang apa? Arab. Ya, Nabi itu memuji tiang apa? Arab. Sehingga kita ini seimbang. Ya, sehingga kita ini seimbang. Sama tak cerita ini bener samanya. Abdul bin Ubay yang munafik apa yang elek apa yang apik? Wong apik. Bon ya. Wong munafik. Iku pas Abdul bin Ubay mati ku ora urip. Niku putrane ku santri saleh. Jenenge ya Abdul dan Abdul. Ya Rasulullah kula nuwun sangat abah kula jenengan salat. Jare Nabi yo. Wah aku teko. Barang Nabi, mboten ngoten tok ya Rasulullah. Keluarga itu minta jubah sing jenengan pakai. Pakaian yang sira melekat dengan kulit jenengan. Saya minta untuk kemulih abah kula, Abdul bin Ubay. Kersane mengke bebas saking adab. Jadi Nabi iya, piye biasa. Orang ngoten tok, ketika Abdul bin Ubay wis jenazah iku Nabi rawuh. Kon blonyoi idune Nabi. Ya Nabi muni yo. Didoni pokoke cara saiki, dikai jubah Kanjeng Nabi. Kowe santri ngaji ngene iki ora ngarang untuk jubah Nabi dadi kafan. Nggih mboten. Abdul bin Ubay tok. Sahabat ya kartu gremeng piye. Wong zaman itu musuhi ngono pas mati malah. Apa? Dihormat kanjeng Nabi koyo. Apa yang dikatakan Nabi ternyata? Nabi ngendikan ngene. Jong wong Ansor cara basa Jawa ne, jong wong Ansor kowe sing ikhlas ya. Jubahku tak kena Abdul bin Ubay. Aku iku ngilingi pamanku Abbas. Ya madekne ditawan ku kanyeben mergo ora duwe jubah. Iku sing ngilahi iku Abdul bin Ubay. Artinya apa? Ujung-ujungnya Nabi itu sangat mempertimbangkan orang yang berjasa pada keluarganya. Aku ngilingi. Sama mungkin suatu saat Hasan dia hormat. Ambek Pak Rumanto, Mbak Ruhin, dia ngilingi nak bapak ini Jogja itu yang hormati Ruhin. Mbak ana pembisik orang aku sing rusak ya ora roh. Pokoke muga ana pembisik ngene ora ono. Nah, ini perlu kula atur. Dadi Nabi ora iso gak hormat. Ning Quran ketika Nabi Musa gawe risalah dakwah, falamma qada Musa lajala wasara bi ahlihi. Tetep ya wasara bi ahli. Normal wong mlaku pertama ya mbek keluarga. Ini penting kalau atur. Mulane kata kiai-kiai uripe kadang mboten barokah, yang harus disayang kiai ini kadang terus rata mbek keluarga. Merasa ilmu sing diwaris ke kiai ini sak dhuwure sing diwaris keluarga kiai tersebut. Itu tidak boleh seperti itu. Biar ketemu kiaimu ketemu gede.
Apapun saya kiai ning kono ning kowe itu ketemu gede ketika kiai mondok berproses yang berjasa itu keluarga. Misalnya kiai ngentekno donyane keluargane. Yo kata Kang, memang tak contohno kula yo duwe misanan minduan duwe keluarga. Nah, misalnya kata saya tentang biasa ngomongnya tentang anak kula wedok tasbihan. Misalnya Hasan mondok, tentu biayanya lebih tinggi calanang dari sering tuku kitab. Kados kenane kula misalnya teng Mekah mbek Hasan sowan Kanjeng Nabi. Ini kula tulis, kula teng Mekah mbek Hasan tak sakmene juga. Tetep jatah calon anak lanang lu yang ngentekno. Tapi dengan itu rantai ini cerita bahasa gampangnya orang arah dunyane pengen rantai. Maksudnya itu tetap ngambil lebih banyak. Ini kula ngomong teng Hasan. Hasan, saudara kamu putri-putri tidak mesti tak jak sowan Nabi karena kamu lelaki tak sowan kanjeng. Kamu harus sayang sama anak-anaknya Mbak Bisa karena kamu nanti habis paling banyak. Iya Pak. Kita ini kan selalu ya sama seperti Rasulullah dulu itu paling disayang Abu Thalib sampai jadi kanjeng Nabi. Abu Thalib punya sayang aku timbang Sayyidina Ali. Padahal Ali cek cilik. Kanjeng Nabi dewasa sama digugur mak kanjeng Nabi tidak bisa Sayyidina Ali ku sayang. Cara jalan ini aku melok nembak mutunya mergo. Abu Thalib itu hanya wayang Nabi ngalah-ngalahi. Mana aku bisa tidak bisa kecil-kecilkan kemana? Mana cewek kadang kecil langsung. Misalnya terus kue di rumah Abu Thalib. Cara bahasa kasar dipokak jatah Sayyidina Ali jawab. Kamu mikir tuh. Pak. Nak terang detail langsung paham. Ini juga awak jane yo iso terang detail. Tapi nek ora terang ngene iki ora mudeng-mudeng mangko wong-wong. Jadi aku ora seneng terang nang di rumah kan. Tapi potongan ini tidak terang-terang dibuat paham kan? Dua mau. Lagi kan tidak musuh lah yang polis dengan. Lalu kan tidak dia foto, cara dohir tentu Nabi itu semuanya tetap baik-baik. Abu Bakar itu cara dohir tidak dunia ini mereka bila-bila nih. Mulai kan Nabi selayang sampai Sayyidah Aisyah, selayang sampai keluarganya. Keluarga Abu Bakar kabeh tau didongani Nabi. Abdurrahman, Muhammad, Qasim, Aisyah, wae dulur-dulure Aisyah, Asma. Asma ini dulure Aisyah Mbak Yu tapi wis senior ketika Nabi hijrah niku disangoni Asma. Abu Bakar wis nang perjalanan dadi sing njupukno Mas Abu Bakar simpenan sinten? Asma. Sing bodoni bae Asma. Ini bodoni apik mergo Abi Kuhafah, Abi Bakar kan bin Abi Kuhafah. Niku kan dia nang kulon nyimpen emas kandeng apa? Kantong apa? Kisik cara kene ken kantong. Bapake Abu Bakar ku utuh, amen senengane nyekel kantong ini. Bareng digawa teng hijrah Kanjeng Nabi dikekno Abu Bakar. Bapake takok, "Bapakmu ku lunga ndi?" Pokoke lunga. Iya tapi duwe jogowo kabeh. Mboten tesih. Terus ono kantong isine watu cilik-cilik dicekel terus. Mulane kecet. Dadi yo bodoni ora sesuai istihad. Iki sunane kula yo wis nak ngono jare bapake. Iku Asma. Bareng Nabi ape tindak hijrah yo ngono. Asma niku nyangoni jenenge wong lanang Abu Bakar yo sak pinter-pintere tembung lanang. Wong lanang wis kadang yo ora mikir wong lanang. Piye lu ngatur orang gue pakanan orang padang pasir orang restoran di sini gak iso dan mampir-mampir terus ngopi-ngopi ra iso. Asma gue bekang makanan. Wah ki kebingungan dah koi. Terus Abu Bakar ngendikan halal tini to kaki faja'al tahu syik faja'al tihi syik kae. Mbok iku lho sabukmu lho nduk coplok disuwek sret dadi loro sing sitok nggo nyancang bekale Kanjeng Nabi sing sitok tinggo Asma lan darani Asma zatin nitok ana sing muni zatin nitokan. Kayak apa? Apapun jasane wong Ansor ketemu gede ora papane Asma. Ora papane sinten? Sehingga Asma ketika dia anak Abdul bin Zubair dipangku dengan Nabi sampai mulia dengan Nabi. Wong Nabi hormat pol Asma suatu saat Nabi ku mlaku-mlaku mbek wong Ansor betonto numpak unta. Asma niku nyon saya cara bahir tiange melarat mergi wau dunyane Abu Bakar entek go perjuangan. Niku ngangkat kirbah niku napa cara saiki jun. Bar ngangsu nganggo jun. Nabi mandek medeng keng unta. Asma, kowe sing numpak untaku. Aku tak mlaku mbek sahabat. Sahabat asal gak trimo Nabi hormat ngono nek Asma. Terus Nabi menangno masa lalune sinten? Asma.
Kalau kalau suwon, kalau nak hormat kiai, hormat ulama, nak iso sak keluarga. Ini lah nara cocok ya meneng. Pancen wong ya cocok bareng. Lah nek cocok, tapi kelakuane ngono. Lah keluargamu kelakuane ora luwih ngono. Mumpung anak kiai saya naik dhewe anakmu ora luwih sak. Wong kok itu lan iki pelajaran iki nara cocok ya meneng. Kenapa? Karena soal alasan bilik lah keluargamu kok malah super. Malah sak keluarga. Cara ada apik lagi kowe latihan. Jadi kata-kata orang itu berlebihan ya menjarakan orang Ansor seakan-akan orang keluarga Nabi di Mekah nggak punya kontribusi kepada sinten. Itu salah besar. Orang Ansor memang jasanya banyak, tapi keluarganya Nabi tentu lebih banyak karena menangi mulai cilik Nabi. Bahkan zaman Nabi dereng lahir, ku Bani Hasyim rawani mergawi. Mergo wis mampu ana raihatun nubuwah sehingga masyhur Bani Hasyim itu menyiapkan diri untuk menyambut nubuwah. Mergo rasane wis rasa ape ana napa nabi. Sehingga terus mendedikasikan diri dadi siqayatul hajj wa imaratul masjid. Iku masyhur ning tarikh. Bareng raihatun nubuwah iku mulai nampak ning Abdul Muthalib. Abdul Muthalib mau amen tawaf. Mentawaf, yang takoki wong jenengan ngibadah tawaf kok luwih sering timbang koyo biasane. Aku ngenteni putuku, mergo wis ora nak Said Abdul iku Aminah ngandut napa? Ngandut. Bareng Kanjeng Nabi lahir langsung digawa ning bayi Abdul Muthalib dijak tawaf ning Ka'bah. Kayak apa sayangnya Abdul jenenge putu. Jadi bahkan rong lahir Abdul Muthalib wis ngetokno senenge ning Kanjeng. Lagi-lagi wong Ansor kowe kabeh terlambat. Sopo sing ora roh. Nah, Abdul pertama dikandani Nabi lahir pas tau. Mengko enten amen tawaf ngenteni putu. Lah itu kaya kowe lemo sing salah pede putu kan amen malah mergolek-golek wae. Jawa iku kacau. Nek pede putu ora terus salat hajat apa ben putune salat amen golek-golek wae. Malah kadang golek utangan barang mulan ora barokah. Mujek kambingan harus dilatih utang. Mergo bapake utang kondo alasane kalpe kelahiran gak duwe. Engko bae golek-golek ya pengo kelahiran putu. Lah iya lagi lahir wis dilatih utang. Lan tuwa pinter utang. Ora oleh ngono, paham ya? Boten ana mos kandhani wong tuwa. Enggak. Ya saya dia anak bojo-bojo hamil itu geman utang ngedol bayi, paham ya? Utang kok adol lho. Mereka kan mandi, cara tonggo kan ramen tolo berdiutangi demi kelahiran. Nah iso aja, mulai cilik kok dilatih apa? Utang kok gedene dadi, kenapa? Gedene apa? Sehingga kita itu tidak bisa sama ahli Rasul. Sehingga kita punya tradisi Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dan pada keluarga Nabi. Kita rasa protes, kenapa hanya menyebut keluarganya Nabi? Kesannya Nabi kan egois. Ketemu rasa mikir ngono, rasa kecangkeman. Yang hormat keluarganya Nabi kok mbok somasi pisan. Ispen malah kita itu bangga, mereka anggar seneng Nabi, ya seneng sing terkait Nabi. Toh kita sebagai umatnya toh mesti mendapat jatah. Mendapat apa? Karena kita tahu hak syafaatnya Nabi diberikan umatnya. Jadi untuk hak syafaatnya Nabi kita hormat Nabi dan keluarga. Sehingga kita nak maca salat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dua nama sing nyoal. Muni Nabi Sayyidina ora oleh, lha hormat Nabi nih kok. Ora oleh. Iki malah aneh meneh. Mungkin nang undang tanggamu ya, Pak Ruhin, Kiai Ruhin. Kuwi saudara di tanggamu Ruhin sopan. Lah iya ngundang wong langsung jenenge wis dianggap rapati sopan, undang Nabi langsung jenenge sopan. Aneh-aneh, biasa lah. Tapi dia rasa gede ngomong-ngomong itu, kadang gue lah orang muni Sayyidina. Misalnya syahadat, ayo orang enolah nak syahadat, apa muni Sayyidina? La ilaha illallah. Ayo jawab. Jadi kita ini biasa, kadang orang ada berlebihan. Orang muni Sayyidina jadi gak sopan, gue rasa muni ngono. Gue lah di kalimat-kalimat semesti ramuni Sayyidina, ya kalau orang nama itu syahadat. La asyhadu an la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, terus gue nekah, terus gue darah nikah, sopan menyebut Nabi langsung. Kita ini kan biasa mulai belum jadi orang alim, kok penuh taklir untuk bener. Kita sing fanatik muni Sayyidina pun ada momen-momen yang kita nggak pernah bilang Sayyidina. Ya misalnya muncul Sayyidina pas sholawat aja, pas mau tahiyat aja, ini siapa ya tahiyat tuh? Ayo at-tahiyatu terus assalamualaikum. Bagi level jawab asyhadu alla la ilaha terus
Mustafa jadi khusyuk lamun langsung wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Oh kamu ini sayyidana saya. Bocangkar atau apa sih? Ya terus juga temen khusyuk. Nak melakukan itu berdek kayak sopan-sopan. Itu kelakuannya ya bodoh. Artinya makanya saya bilang khilaf-khilaf seperti itu harus sampai lebih mati biasa. Kalau sering ketemu tiang ngono. Bapak akan ada hadis latu sayyiduni. Kau roh hadis ini roh dulu. Aku tahu saya roh posisi hadis itu. Enggak Bapak enggak saya teruskan. Nah, ini, kita ini yang biasa bilang sayyidina. Terus ada momen-momen kalimat-kalimat tertentu sing kita ada bilang ya kayak tadi misalnya syahadat. Kau mau asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Orang wa asyhadu anna sayyidana. Ini biasa. Kayak aku ya kadang nong takok ya. Aji biasa fokus mbak. Ruhin, tapi nak sing takok kok mati dene, oh mbek kiai soleh, Pak Ruhin, itu kan ora pantes. Masa aku ketemu ane Ruhin, karena bapakmu kan ya ora, mesti tak sebut api. Makanya ketika Imam Ghazali wong itu ngaji bitana wil ibarat harus dengan variasi-variasi yang banyak, karena sekian variasi itu sama-samanya apa. Kadang Nabi tangga-tangga ini ngundang yang nganggu adat Arab. Adat Arab itu misalnya kayak pulau, bapak tasbihah, bapak Hasan. Nabi sahabat kadang ngambil ya Abdul Qasim. Sahabat yang ngerangkai, sahabat yang biasa untuk hadis sokai. Biasa agak sahabat nimbalin Nabi ya Abdul Qasim. Mereka pikir Nabi ini di sisi keluarga bapak Qasim. Mereka kadang sahabat yang meninggal Nabi ya Abdul Qasim. Kalau misalnya kalau sebenarnya diputu, ya bang undang, oh Gus baiki. Ya kadang begitu. Ayo marhaban, jadal. Husain, Nabi kadang punya sisi. Karena banyak dari Sayyid Husain, orang baru kan. Nah coba, marhaban yang nurul ini, marhaban Jadal Husain. Sehingga Nabi kadang bangga disebut Jadal apa? Husain. Karena Nabi punya keluarga. Nah tapi mau khusyuk-khusyuk kepingin Nabi dipanggil ya Rasulullah terus. Oke, memang Nabi Rasulullah, tapi sahabat itu biasa nih Bali Abal Qasim, ya Jadal Husain. Jadi wong ngaji ben ro, coba mau tibaan bengak-bengok tapi ora ro. Ya tapi apa ini tibaan bengak-bengok di masyarakat atau tibaan malah ngaram-ngaramno malah ora karu-karuan. Itu biasa mawon kata sekolah lah, biasa. Kalau cara berak ya iso ngaji mah ya biasa. Gue sing ayo pas-pasan pah-pah ngerameni dunya. Kene sing baca kitab sak botol-botol biasa, kene baca kitab terjemah ngerameni dunya. Jadi uang itu kados, ini minimal itu ngertos lah. Mulai kalau ini ngomong niki penting sekali. Kalau niku untuk amanat saking nopo, piye-piye kalau niku dua ilmu untuk amanat nyampe. No, jadi kena mau hadis lah sering mau Bukhari. Ternyata sahabat ya biasa nimbali Nabi ya Abdul Qasim. Kadang Abu Hurairah sebagai orang sangat mencintai Nabi, nyebut Nabi itu melupakan kalau beliau itu keluarganya orang banyak. Nah nyebut Ausobi Khalili, saya diwasiati kekasihku. Seakan-akan Nabi itu kekasih dia, itu ya boleh saja karena dia merasa dekat sehingga menyebut Nabi itu apa? Khalili, kekasih saya. Ya enggak apa-apa. Itu sah-sah saja. Nah itu kan itu tadi karena manusia itu sekian sisi, apa punya sekian apa? Sisi. Nabi punya sisi, faktanya beliau itu Jadul Husain, Jadul Hasan wal Husain. Beliau punya sisi, faktanya abahnya Sayyid Qasim sehingga kita manggil ya Abdul Qasim. Tapi ya ada fakta yang objektif yang kita yakin dunia akhirat beliau Rasulullah, kita manggil ya Rasulullah. Beliau punya sisi nyafaati, kita panggil ya Syafi'al Khalqi, ya Sayyidah Syuhada, kita panggil macam-macam. Semua itu ya gelarnya Kanjeng Nabi, semua itu ya identitasnya Kanjeng. Nah sekarang ketika Nabi ngekei pakaian mau munafik Abdul bin Ubay, ora kok terus Nabi simpati mbek munafik, dosa kayak analisis ngono. Wong kok simpati mbek wong. Ternyata Nabi balas jasane Abdul bin Ubay ning Sayyid Abbas. Berarti ke statusnya Nabi wong sing ngregani jasane wong senajan to wong iku munafik. Kalau kowe ditonggo kadang rapati sholat. Tapi anak pas kelahiran sing nilai sepeda motor tanggamu sing rapati sholat. Sing ngamen itikaf ning masjid ora iso disilam ke sepeda motor digo ning masjid. Lah kowe ya tentu tetap terima kasih be sing nilai piye-piye sing nilai. Senajan to rapati soleh, lah mbak sini masjid hormat wong soleh, tapi kau tetap tapi sing ra nilai, paham? Ngono kok ora roh. Aja nang nang isin lho, tapi agak diterang nang blimet ngono wis.
gak paham-paham.